Next Monday. You don't worry because next later you go to America, I know enough for it. I don't know if it's gonna go. Cost us too much. Right now it's around 2,000 American dollars, so about 70,000 baht. I come back. I just gotta figure out my mail and then push it out till at least end of July, August. I'm not. ເບຍຍັງຫຼາຍລັງຢູ່ I can figure out my mailbox. I wanna go. We'll go to Laos, 5 days. Fly. ໂອ້ ຢູ່ພຸ້ນ ໄອເດຍ. Yeah, land, go to land, shorter visa. ກະຕິຄືຊິໄປໄດ້. So that's why we ນາງມາກອດໃໝ່ ໄປກ່ອນມາໃໝ່. ອັນຄຸນມາສົ່ງສອງເທື່ອສາມເທື່ອ. ພັດສະດຸຄື If I can't get my mail back in US, ພຸ້ນນະ ເອັມມາ. Figure out a new address. ຜູ້ໃດເຂົາກໍບໍ່ ຜູ້ໃດເຂົາກໍບໍ່ສົ່ງຄັກຄື I still use the address of the house that's being sold. I don't have any mail. ບໍ່ປາກບໍ່ເວົ້າດອກ. Something comes in, like my medicine, they get my medicine. ອີໜູກິນເລີຍລູກ ອີໜູກິນເລີຍ. ຈ້າ ລວບລວມສະມາທິເນາະ. ລ້ຽງໃໝ່ເຕ ລ້ຽງໃໝ່ເຕ ອະໄລນະ. ອີໜູກິນເລີຍ. ຢ້ານມັນເບິດ ເອົາມາກອງໄວ້ທາງໜ້າ ຢ້ານມັນເບິດ ເອົາມາກອງໄວ້ທາງໜ້າ. ມັນຢາກອາຍໝູ່ເຈົ້າ. ລວບລວມສະມາທິວ່າຊັ້ນ. ເຮັດອາຍເປັນຄືຫຍັງນີ້ຕົວະ. ເບິດແລ້ວ. ພໍມາໜ້ອຍ. ພາກັນກິນໂລດ ມື້ນີ້ຂ້ອຍ ໂອ້ຍ ກິນບໍ່ໄຫວດອກ. ຂ້ອຍກິນນ້ຳຫຼາຍໆ ຂ້ອຍແໜ້ນທ້ອງແມ່. ກິນແຕ່ນ້ຳ. ແຮรี่ແຂ້ວໄມ່ດີ ທຳໄມກິນໄດ້? ຕັກໃຫ້ລາວອີກໄດ້ນະແມ່ ເຂົ້າເຈົ້າ. That's not morning, that's afternoon. Morning is before 12. ຕັກເຂົ້າເຈົ້າໃຫ້ລາວອີກ. Oh, you're saying our morning? ມຶງກໍກິນທາງຂ້າງຕົວະ ແຖວທາງໜ້າບໍ່ມີ. ກັດງຽງໆ. ນັ່ງເບິ່ງຄົນກິນເຂົ້າບາດນີ້. ຖືກແຕ່ນ້ອງລ່ຳມື້ໃດກໍໄດ້. I don't know. But we need to know. 7 is very, very, very early. Before they even goes, before she even goes to school. Because people, you know, people working in Thailand like this. ນະແມ່ ຕັກເຂົ້າເຈົ້າລາວອີກ. I just need to know if it is 7 o'clock in the morning or is it 3 o'clock in the afternoon. You sure it's 7 in the morning? Morning. You sure it's 7 in the morning? Yes. 100%? Or like 90? ທີ່ສຸດຂອງທີມທີ່ເຮົາຫົວໃຈ ຂອງລະດັບໂລກ.